Ich wohr, ich wär en Bauer und hätt en Bauerei, hätt grieni, geil und geli Kieh und kohleschwarze Sei. Halt dei Maul. They tell us to, you know, to close our mouths and not be so noisy. Wann du net Pennsylvania Deitsch bist, du bist nix. Alright? Hast du versteht? Pennsylvanisch Deitsch. Sell is en Sproch, die do in Amerika, in Pennsylvania, um genau zu sei, von viel Leit bis heit geschwätzt werd. Es handelt sich um en alde hochdeutsche Dialekt, der arig eng mit dem Pälzisch gefreindschaftet is. Es war Deitsch all iwwerrum, wie ich jung war. Die Eltern hän schwätzt mitnanner, awwer mit de Kinner hän sie's net gschwätzt. Natierlich hän es sich noch viel annere Sache in Pennsylvania von unsere Voreltere behalde, un um auszufinne, was sie sin, bin ich uf en Ufsuche gange. En guter Belsnickel muss ganz bees sei, immer bees. Ich hab en gleich gschenkt für die Kinner, was gut sin, un ich hab sell für die schlechte Kinner. Worscht du en Schnickelfritz, als du jung worscht? Oh, nee, nee. Ich wor der bescht Bub, was mer finne hot kenne. Ja, un ich lieg net. Ehrlich net? Aber Alla is eigentlich das Wort, worauf das ganze pälzische Universum aufgebaut is. Vielleicht is es net über den Ocean gange. Über den Ocean gange. Statt dass mer Bier trinkt, trinkt mer halt bei uns dann Woischorle. Okay. So, was is das? Das is en Seimaue, pig stomach. Also in der Pfalz sagt man, wenn grad über den Saumagen, wenn rauskommt, was da reinkommt, komm ich rein, wo ich gerne rauskomme. Ja. Seimaue hab ich auch in Deutschland gefunden. Ja, mir esse sell viel oft hier. Ja. Also soll ich das jetzt ganz kritisch sagen, weil mir verstehen uns grad so gut. Ich hab im Moment keinen Bock, in die USA zu fahren. Also schon länger. Ich hatte viel Bock, draußen zu fahren. Und kohleschwarze Sei.